KIA hpyen hpung ni kawn n jang yang ginwang kata na mare n lawk yang, Ngreng Kawng mare masha ni hpe hkrunlam pru hkawm ai lam n galaw na matu, tsun sadi jaw da ai re hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem ni gaw n jang yang ginra kata de hpyen shamu shamawt hpyen n-gun jat ai lam ni a majaw, KIA hpyen hpung ni hte hkrum kachyut nna gasat gala majan laja lana byin wa chye ai majaw, hkrunlam kata chyat rawng mat nna, mung shawa ni yak hkak jam jau ai lam n byin na matu tsun sadi jaw ai re hpe ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Dai lahkawng htum man e, Karai hkum lai ngu tsun ai, dai gaw nga ai da, dai ning dai gaw, nang Myen hkap magan na tsun ai gaw, n re ai hku anhte matran kan nyet mat ting e, chyat mat ai na, tsang ai na, mung shawa hte dai hku lapran kan ting na, dai shanhte hkrum hkap mat ai rau, bai majan bai byin mat ai na, ting e nyet na tsang ai jan dai hkawng htum ya kaman e, sa, lai wa lai sa naw, galaw mi ngu na tsun ai hte she re ai. N jang yang ginwang kata na mare kahtawng nkau na, mung mare masha ni gaw gasat gala majan a majaw, Myen hpyen gumshem ni kawn mare kahtawng kata dap jung shara jahkrat nna, mare masha ni hpe dingsa ai lam, mare masha ni nga ai mare kahtawng kata de sanat laknak kabang ai lam ni byin hkrum wa na hpe hkrit tsang nga ai majaw, mare kahtawng nkau gaw hpyen koi yen nga ai re hpe shi sawk munca dang madun da ai.